Muktada, Mayamutaram Uxeri, Loin channel listening as Tagat Sagadoriba, video say, Mayam request or Pomata Yorpaduma video money. Mother de Hogi has Luhongba Kundo Paring, Semasi, Hogi, Kangan Matatal and Kalibu Semasi, Chanabu in a lakpara, Masi Tiny, the Giton, or Prahavi question Namala I have Tari, Nasigi, Naron Singasida. Aduna Hariba, Adugi Matanga, Nasigi videos Lokotsabani, Masiani, Amkang, and Shemzaba Mutinasidi, Larikarasum Nainaba, Aduga Alam and Katana Zaba, Adumain Taubane, Aduna Nasigi video Sida, in Ngang Busida, Asubaram Yarsman, and Nakpigani, Hamadas Mina Tanzagi. Aduga Kundo Mataje, I hana video, Mamma Shem, have the Oil home with the Kundo seasoner, Libizemsi, Kari, Maram the seasoner, Kibano, Karam Kandi, or Kibanabi Matama, I mang video on Shem Craven. Madugi video to link do yadum description dum hapsagi. Aduga hypet or Pama, Mayam Dasum Kundo Matampa Lavanina, Karasum Panzaramge, Madudi. Mamang Matanda, Hogi Migalai, Samdang Matanda, Hogi, Kabruching Don, Mata Asida, Hogi Sorari, and Mahana Kunung Saraga, Mahana Lerame, Layam singing toward Galerame. Other Mahaki Masanapi, no more home behind an Amalerame, Loinen of Hogi Tampalam Dandana, Ebodon Dalar and Pakam Masana Pak, Hoy Tumpogna, and the Mina Palagalerame Habitare. Madugi Matamaduda Hogi, Sorarelgi, Mahaki, Sangol Anika, Kanglagi Awang Tangba, Hidden, Chakong Hidden the Sajik Hano Chadona Lerame had an Assamina Pale, Lighting a mother Tana Cabin, Madugiwari, the Swagi Mamang video, the Pazana, the Hapsa Crabani, Madula Muda, Hogi Koyo Tompona, Sangola Pazadona Maki Manai, Anigaloina, Sangol Anije, Akogi, Pulay Haba, Havadi, Masing Pan Bulay, Kara Pulaga, Pulami, I don't know, see a coin of Pulay, and a corner ribse, as the corner Kevin Havan Pulay, Matam Supusele, Aduna Pulaga, Hoi Sangonje, Paragatame, Aduga. Mahaki Madura Tongadova, Hogi Sangongi Samban Kika Mama Ladana. Siguma Mayamsana Mana in Taraga, Kunundi, and the Mine Laholaga, Moina, Sangonji Tongi. Sangonji Tong, but the Sangonji Karai, they know. Karai de Lak, no Haji, the Victor Mukta, Sangonji, my Manington, Salal Habitat. Salam Buddha, Kabrusing Dom, Taxakraga, Kunung Tam the Yorkone. Salarelgi. Maduda Hogi Mahoina, Kunung Tam the Yogumatanda, Manai Singna, Hoganing Told the Wakale, Havidi, Sagol Shani. Adu Hogi Sorarel Masana Tong, Manatan Atopana Tong, Moyadra, Dug Masogol Chanisia, Tambamina Tonga, I had another might over the Sorari, Yam Haukhi. Aduga Pusalahang Bamatanda Sorarenda, Sora and the Quidona Haukhi Bawari, Avatar, the Mightainer Puvari, Samsam Bawari, and the Manak. Moina Pam Zabitong Janing Bagi, the Maito Nishamina, Sigi, those Sorarangini, the Kangdamina, Smaito, and Column in Pazanahai, Loina Mahaksikanagi, Masama Suluhanga Pumatum, the Ibido, Nondala, and Bakang Masan, Harapatigi, Kangak Patigi, Mahasing Akpi Kiva. Aduda, Heidi Bonumi, Adu Su, Hogi, Koyoto Bokimasana Pino, Hombuse, Marche, Ninkokayama, Masi, Hijavalai, Magi, Nupi, Ojeragana, Tragamamo, Ojerag, Lai, Adula, Pudugi. Tanzalo Boina, Habitare, Hogi Changing Amatoga, Masana PG, Tazabagi, Numidama, Topa Habitare. Nunglang Nagadwin, Tiny Matamda, Hogi Changing Tobusi, Nunglang Nabasina, Ayamba Oile, Hoibido, bring it to Su, Nunglanga, Anna, Ningon Sanu Punky, Wadi Musulabani. Adugumna, Nongwino Hombigisu Mahaki, Chanabamaki, Nupati, Matangi, Nunglang Nabigi, Sanging Amatawe, Nungasi, Iratoni, Toroga Tamba, Zogunumani, Torarena. Adu Hari Bunungi, Sana Langba, me to the Pigadoin. Adugi Chang, Aduda, Hogi Taibo, me or Riba, Kuyo Pokshu, Mas Sharuya Haleva, Yanbam Habit Ying, by on by Butare. Maduda no Muino, Hongwina, a Koyo Tomboxi Ubada, Mahana Pamzaba, Market, Hamoina, and Pog with the Gi, Koyo Tomboximag in the boys again, a man Kanzaki. Madu Kanzab to the Mahana, single or number lay. A quick Leirang, a Lekotiki, Kelaga, like my the Tara, was Maki Machu, Mang the Valley. Aduga, Lainam Chendavale. Kundo Haribalaysia, Masi, Pariang Amaling Duna, Maki Manai Nupida, Koyo Poktabna, Tarkibne. Adugamaki, can always get caught again, Numoino, Homin Haiki. Heidi Wishing as a Maki, Manai Nupina, Koyo Pokta, Lazy Piraga, and the minor pause, Pony Avatari. Aduganungisum Langa Pumtamda, Mayam Langnare, Aduga Pupangam the Kamiare, Adu Koyo Pokshu, Soraina, Mahasu. Amtang Yengo, the Hawaii Budong Dollar and Pakam San Paul, Maramna, Ibona Shum the Yengo, Chang Yohanbani, Mayamna Noction be, Lai Miamna. Adu Masi, Ibudon Dollar and Pakam Masao, Ibunina, Mana Tamoy, the Pazana Kanzaraga, Ibudon Dollar, Pakam Bamusun Laishna, Nakoi Anigi, Masa, a sing Muktabu, Ergadi, Nasik Numasi, Ahana Mayam Digi, Hena, Sana, Langbangam Boy is a guide and Pazana, Koiramaga, Lava Humna Kalaga Nungilang Bombatamda, Mani Shan Sanki. Adu Maitotana, no more in Ohomis, Mana, low key.
aduna hariba kundo hariba laise ahangna thenaba laik tu degi matungina adudegi hawrkhibani habigi ama chanabi oina ngasi phawba laibani haidana sumaina phongde asumna akhoi kundo gi hawrkpa wari se laikhre ado hariba kundo sigi matangda thambigi matangje ngasi ngasi gi naron sing question kaya ama lai habitare kundo leirang se akhoi kanga mathalang khala thambiji chumbra khopra ngasi chanabi ra kamain taw thamgadabun habigi question am lai madugi matang yorpma matamdadi ahangna ahalaman sing thaini gi ahalaman sing su tanaba matamda kundo leirang ase thaina thamama matamda akhoi mon makhadugumba mopang makhadugumba thaini gini ko adumaina thamnarami haidana hai adugi matung tarakpada sum lakpa akhoi luhongba sidabu karigumba arubu khara yawe haibadi numi mangani chingnu nungsung kaiba yadaba adigi posei hongdongjin tawba yadaba karigumba khara pi habi tare akhoi phamjaw makhara thariba phak adu akhoi numi mangani thamgadabni kaina haibale aduga loinena phamjawda thariba phi nung amama sigumba kangan nungse numi mangani lengba yadaba karigumba khara pi adu upu kangdo lengba yadaba sigum khara piba aduna hariba kundo amasung koget habi tare sigi matang lai aduna kundo ga kuye keje lohongba numitda akhoina samain tawe lohongba numitta yauriba kundo pareng adu nupa mayum yauruba matungda nupagi phamjawgi phamungi mayai hakchangi khoidau mapa oigadaba mafam yenglaga mapa chana phamung mathakta lei pareng aduga koyet ka loinana thamnai hariba si punchi lepun oiminariba punchi ani adugi ahan ba thariba phamungni mai sing nungchit ahumgi mafam oigedoriba mafamni hariba mafam aduda makhoi anigi punsigi nungchi thori se tadhan biganu amadi makhoi anigi khoibi khoirel ani bu chena phabiyo haina lei pareng amadi koget anida sinai hariba lei pareng amadi koget adu phajana mapop kaihandana upu manungda chena thamgani haidana haibirami sumaina hairame akhang ai singna haibi bane sumaina hai upu manungda chena thamgani mafam mapop kaihandana haibane adu laibasi kamaina haibano haibam tam hojik matam chana biona laise akhoi upu gumba kangdol gumba akhoi lengthong lingchin yada haibam laire aduga akhoi laidana sigum khara laiba maramna kundoji ka ai thamgadagi habigi amal laeba hojik mayam tongnari si adum yaena igi mota sudum lawe habide akhoi thaini gi mopam kha mom kha thambaise kasubudi kaide thane dum thamnari adubu hariba leido khoi mapo ka hendana thamningba kayam yawe nupa nupi obisingchina aduna mafam chana thamningakpa aduga upusu hangba yadaba tanja ama sum thengnaba yawe aduna karaide fagadage leisi mapo ju ka hendaba mafam chana su thamba numi mangani lengdana thambasu yagadaba kaisum thinarapum matamda kanga mathaksil langkhane adu hariba sumaina thamba sina chana bira habidi natte masi akhoina karamna fagada ge haba yenglakpa matamda akhoi kanga mathaksida langkhanabani haidana sumaina sum thamjage masina chana bira habu sunatte masimak tawdi adi habu sulaiti haidana sumaina phungde aduna ngasi gi video se masi aina yam khangai dana semjaba muktina chade akhang khara tana jabani aduga thaini ge wari dumade larik tegi thingna jabani mayamna sum haibirakpa adu hallaman singna haibiba adu khara lokhacharaga mayam khudol tamjabani aduga loina na igi subscriber singna hangbirakpi matungina makhoi gi pen up gidam ta video se senjabani haidana haijari masida asoiba ram yaursu myam ngakpi haidana haijari loina na ngasi gi video se yengbiriba channel of singi marakta channel subscribe tawdriba yobi balergedi channel se nungsibidana subscribe tawbiramu aduga subscribe tawrubu mutunda bell button icon am thokpane madugi bell button icon adumasu click tawbirum haidana haijari maramdi ahana anuba video am thagalakpa mutamda athomda notification oina phangnabi damaktane haidana haijari ahana video thagalibusinga se ai yamna entertainment oiba adugi mokya ai tawjadabani mayang gi kanagadaba mayamgi khanjaraga sum semjarakpa video ni aduna matung aina video thagalakpada adhomda miss oidana bani haidana mayamda haijari video sibu yengbiriba channel of singbu haininga leitana thagalpa phungdoksari kanglaipa imana yai farai